Changer un câble sur une hyposcindale Epic ou EasyBoot. En premier lieu, il faut enlever le câble endommagé. Enlever des deux côtés de l'hyposcindale. Ensuite, enlever la boucle avec un tournevis. Il faut enlever les deux vis. Bien mettre les vis de côté afin de ne pas les perdre. Ensuite, prendre le nouveau câble et le serre-câble. Bien aligner les extrémités du câble et passer le câble à partir de devant vers l'arrière. Positionner le serre-câble sur les deux extrémités du câble. Bien aligner les deux extrémités du câble à la fin du serre-câble. Et ensuite, serrer le serre-câble. On peut le faire de deux manières. En commençant avec des pinces. Et si on a une surface dure, on peut taper dessus avec un marteau. Quand c'est terminé, vous pouvez remettre la boucle en place. Pensez à bien centrer le serre-câble. Remettre la vis du bas. La chose suivante à faire est d'insérer le câble sur le côté. Avant de faire cela, il faut enlever les vis de côté et l'écrou. Ainsi que la rondelle qui se trouve à l'intérieur. Faire pareil avec le deuxième côté. Bien mettre de côté les vis et les rondelles. Vous êtes maintenant prêt à installer le câble. Premier côté. Remettre à sa place la rondelle. Remettre la vis. Premier côté terminé. On commence l'autre côté. C'est dans le mauvais sens. Faites attention à bien le mettre dans le bon sens.
Insérez votre deuxième rondelle. Mettre l'écrou. Bien l'aligner. Faites attention à ce que ça soit bien aligné. Ici, c'est pas aligné, donc il faut que je le pousse un petit peu.